Cov hluas nkauj pem teb los noj lub niag ncuav txias. Dab tuam ntawd tseem me es luaj niag tsis tshua, nej xav mas thov pom lawv noj ncuav txias los xub siab tas li. Poob luaj niag, poob tiag, tsis tshua luaj poob thiab. Kuv coj ua kuv luag ces wb mus txog pem kev ces ntshe muaj ib co hluas nkauj taws rau ua ntej, wb mam kaj ntug wb mam pais. Nyob toj siab mas lawv pheej nyiam nyiam taws rau pais ua ntej pem teb. Maj no ces wb mus txog ces nqa lub niag phev ces rau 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 kuv txhiaj rau nkauj los ces kuv txawm hais Nyiaj Kuam tias, Nyiaj Kuam, wb pem nkaum pem ntawd zoo nkaus muaj neeg taug kev los sub ces wb pem nkaum kiag pem qaum kev ces wb ntsia ces no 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 ib lub niag ncuav txias no los ces txog ntawd ntshe nws xav tias tsam muaj neeg no, ntshe nws siab xav no cia tig kiag tuaj pom wb, cia tig kiag tuaj pom wb ces xyov tes tau nco nws daim niag ncuav nws tsis muab cuam qhov twg. Xiam tag. Hluas nkauj muab ncuav txias rau no. Tham hluas nkauj ntshe los tshaib plab na, nws tshaib plab ces ntshe nws los tsev hluas nkauj tias, Ci Ci Yeej, koj tshaib plab ces nqa lub mus noj. Txaj muag tiag tiag thaum ub na. Li ntawd los xyov hluas nkauj mus teb es mus nyiag noj, nyiag noj. Koj tswv, wb mus ua teb ces yog tias hnub ntawd peb mus ces hnub ntawd ces tshaib plab mus tham hluas nkauj deb los mus noj su. Tsis noj hmo los yog? Mus deb deb, ntuj tawg mus xwb ces mus txog ces tshaib plab, mus tag kis yuav los ces tshaib plab li. Muab ib co mov pov tseg thiab. Peb mas lawv nyob pem lub teb ces lawv ntsia ces peb no peb mus de ib sij de ib zaug dos ces ib ntsis lawv los nkawd los txog ces nkawd dag tias nkawd mus tsev, peb noj mov tag ces nkawd los ces nkawd tias ua cas nej kam de peb zaug dos tiag no tas ces ib pliag ces peb hu kom noj ces tsis noj li ces peb mus ntaiv pob kws ces peb los ces mam ho nyiag mov noj thiab. Nej cov hluas nkauj los nrog xab maim thaud mas, ua tau tias txaj muag tshaj.